وسلم. صلى الله على، صلى الله عليه. يا نبي سلام عليك، يا سلام عليك، يا حبيب سلام. صلوات الله. مرحبا، مرحبا، يا نور العين، مرحبا. جند الحسين، مرحبا، يا نور مرحبا جاد الحسين، مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي محمد. ربي فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة محمد يا الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Sè budi ta' soro toju', toju' kaadâ' la. Buru ngèrèng Bapak. Engko' toju'aghi, yâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah, wallahu indahu ajrun azim." Pon ta' èbâ', ta' kèra ngangat, yâ. Alèng awai. Wallahu indahu ajrun azim. Tako' ero-aro. Kompak. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Amma ba'du, Allahumma anta rabbuna warzuqnal istiqamah, wa amitna ala sunnati wal jama'ah. Amin ya rabbal. Ulama'anal ajilla wa umara'anal kurama wa jami'al hadirin wal hadirat al a'izza wal ahibba rahimakumullah. Sè sanget abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para ghuru. Kong-langkong salèrana sè molja Rama Kèyaè Haji Bahrowi, sè lastarè aparèng dhâbu-dhâbu yang cukup panjang dan lebar. Karna ngantos sè negghu' mik rèya. Sakalangkong, Kèyaè, attas kasabbhârânna ajunan, kaikhlasânna ajunan sè ampon aparèng mau'idhah, mandhâr moghâ dhâddhi sambhungan kaangghuy areng-sareng acabis dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangasuh Pondok Pesantren Madrasah Diniyah Takmiliyah Awaliyah. Pesantren napa nyamana? Nurul Jadid. Salèrana sè molja Al-Mukarram Romo Kiai Haji Ahmad Warid beserta segenap jajaran majelis keluarga, Bapak Kepala Desa Karang napa nyamana? Karang Mengo'. Ca'na kaulâ ghellâ' Karang Meyong berarti. Jhâ' ngèdhâlem. Nas saporana. Sadhâjâ para hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at, santriyin santriyat, mukminin mukminat, nahdhiyin nahdhiyat, al-ngantu'in wal ngantu'at, al-ngonjurin wal ngonjuriyat. Enga' rèng dhâghâng sèrè, Pak. Para kiai, para guru ngaji, tokoh masyarakat, asatid asatidzah yang kami tidak bisa menyebut nama satu per satu, namun takkan mengurangi rasa hormat dan ta'zim. Terima kasih atas undangannya, walaupun miscommunication, karena mon è kalender dhân kaulâ, kaulâ ngisi ka'ènto nèka lagghu' malem. Pas ghellâ' para' asar ètelpon. Kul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 uk. Mon HP-na kèyaè ngalkal, tarètan. Makè la malem. Pas èkabâlâ dhâggi' malem, subhanallah, ma' bisa miscommunication. Dhân kaulâ aolèng para tarètan. Jhâpo' apa enjâ' kok. Ya, pancen Allahnya kaulâ. Alhamdulillah, ngghi. Sajjhâm satengnga dâri Jatiroto kaulâ. Pabburun mobil nèka, tarètan, santa'. Ngejjhit, ngghi, Bu, ngghi. Jhâ' makè engko' ngejjhit kèya, yu. Kèng polana sè ngènom tadâ' pa-apana, ya. Dârina èsto ka kèyaè, dârina cinta. Ghun dâpa' langsung soro apidato. Dâpa' ya adâ' pa-apana. Sè dhâng ongghâ pas coma aèng potè, ya, rè. Kaulâ ghi' buru kabit maso' anèka ka somah bâreng acerrèng. Ustaz Hanafi matè'è olar, kopi ta' dhuli kalowar. Pas nyaot è kanto nèka, tar Sampang nompa' kereta api ngala' tampar pegghâ' tengnga'an. Ta' ghâmpang mon bâdâ ma' kaè dhujân kopi, kèng mon ta' dhuli kalowar ma' kaè nga'-lènga'an. Iyâ, dhu abhânta apa jhâ' la malem rèya? Acarèta molod jhâ' la marè. Asokkor ka Allah, ghi, Pak, ghi. Nahnu nurid, wallahu fa'alul lima yurid. Kita punya kehendak, Allah ngaghungè kasokan sè laèn. Ongghuna jadwal kaulâ mangkèn terakhir nèka bâdâ neng Kecamatan Sukodono, Kabupaten Lumajang. Coma pas èpaburung dumalemma. Ca'èpon polana muballigha dâri luar kabupaten. Tapè Bondowoso ma' ollè. Pangajiân ngonjhâng dâri luar kabupaten ta' ollè. Mon è pasar, èngghi, dâri man-dimman kabupaten. Ya sè dâteng ya ghedda' kabbhi. Mala bâdâ sè marè akemmè ta' akèla.